Karbi Longri MLA BJP tiket angton pen akimia tuma phansi ki pipon. Dipu active reporter bitung atumpen Dr. Longsing Terona hem humri dampen karchuda. Non MLA kilikahod ratatum manghu hepin pen APHLC pen Congress Alliance atuma phan vote pira ke pahai vek Japan thangsri APHLC CCMA phu pen kachuningri. Havar ke hat pen Bokajan Alicia Farman EM Richard Togbi sang sipin vote ke hang PMA pamanpon. Birta ke la rado anaphan gardom pajelo gardom non birta than jebang sami ojang terangti non arju itha birtang tonte. MLA kilik nang kili lo pupen Karbi Longri BJP party pen ko mabang phu phansi tiket ki PG ma pusi ratatum chonghong prong ason lo. La Soputha Kedamtang Thiri ni Pai Craner Cap Arnigang Samapor, New Delhi BJP Asai Hemalong, Assam CM Dr. Himanta Biswa Sharma Pen, Central Election Committee Atumpen, May Inipongsi, Thiri ni Pai Craner Cap Arni, Assam Angkang Piaphan BJP Party Pen, Amen Pangdakpon. La Swalong Karbi Longpen di Mahasau BJP MLA Barimatum Inuta tiket Cepalong dun thek thedet si angton pen akimia tuma phansi tiket pipon thulo. Bangsalong West Karbi Long Rongkhang LEC pen KAEC CEM Dr. Tuliram Ronghang Amri LEC pen Dr. Habe Teron Dipu LEC pen Nisu Terangpi Havar Kehat LEC pen EM Lunsing Teron Bokajan LEC pen EM Surjarong Parla pen Haflong LEC pen Rupali Langthasa Tumsi BJP atiket Cepalong Dono. Non MLA kilikahot BJP pen Congress Alliance APHLC atum angpongsi kilik Jedai Koyasonsi Duji. BJP atum penta Arnivang mass joining amay kang nilong. Lasonsi Congress atum pen APHLC Alliance atum penta ronggrup along may ingi ponbomlo. Lasirada atum komadabang pubang pi aphansi kangway ponji lachotlo. Karbi Abirta lo chabang Dr. Longsing Teron Assam University Silchar pen PhD degree cepa undun pen Karbi Long pen Mass Communication Doctorate degree cepa undun si Karbi Long aphanong mi keban pi. Laso Abirta Long si Dipu active reporter bitung atum pen Dr. Longsing Teron hem an humri dam si archodang. Pirangkia bitung atumpen Dr. Longsing Terona hem an ka humri dampen karchu damapot Pirangkia bitung atumaphan kachuru pajurpon Pirangkia bitung atum ki claim kedam ki joy ki kali ki claim kedam sungpi bonta ning chepa ning ding nang jilapen bor ipon bom nang jipusi Dr. Longsing Teron pen Pirangki abitung atumaphan than mompon si aning pathidun thu Nilihem nang humri pen niliphan nang karchu pot nang jitaphan suri ning aklong pen ning sampen choro nang pajir lo nasin nang litum dakewang ahok lo nili non bang official notification klang lo nili PhD ke claim mass communication lo nasin lalo nili Silchar Assam University Silchar mass communication department bensin nili PhD ke claim pen nili thesis topic है the emergence of print media and political discourse in Assam, a case study of Karbi Anglong district. Lason hello nili thesis topic hai. Nili 2021 na ningkan si Assam University Silchar long nili PhD pan admission ke nili haladak isi a process kedam bensi nili ke nili entrance pidun entrance talk dun lo nili entrance talk dun bang 70 PP 70 pen bang trainer cap entrance unlo ako bang 18 nang bong pen bang trainee waiwa long unlo la bang trainee long pen signili ta do dun chilo amasi nili guide amen partha sarkar pu pen alangli ta north east along delete ke long the third lo alangli ta si alangli andar se claim lo la si nili cepaduk pen dokowe hirjumi nang acarabdun pen uncit lo si nili la PhD ke claim bangge ahok pet bangge nili ining ke hang pami pu pen le ke claim kali kale cipudet sita hinoni ahok lo nili
mass communication long si nili Guwahati University pen si master eklem prang ahut seta PhD eklem mangke nili under compulsion pole chipu sita henone athe nili da Karbi Language Center dak Lamding Road along Karbi Alam Than bom lo la Dibru University pen ladak nili ECMOU chitok lo abilek lo another barwa Institute of Language Art and Culture North Guwahati lo Assam government long lo la so director pen si ACMOU chitok lo la ke dak regional office pinchong po la government pon po ama so nili tum accord chitok lo ama la pen council long ponang po ronos pegu di pu bang hota chingki dun lo ama da council long piloma council lo sal lo le dat non kita ama sini lila regional center bang pinchong ne dalo ningkan tine dalo an kehla damta kopier kosono joini lo ne Assam government long proposal lo le dat lo dang populo some education minister non spegu di pu bang hot conference hall long meeting long pensi alang li dok wang nu kan ya tengsi lili dam mahala so ekor sign dia tapi director kolita po Dilip kolita alang li bang Dilip kolita po alang li bang director bang nang pulo nang dak in charge popot PhD ke mandatory nang PhD claim nang itu ama laso joy ne sinili PhD ke claim setanon bang me tu ining arong tu lo nili ndak kadok we na charap chito pen nili mass communication na phin nili ke tar libo research ke mo nili chini lo Karbi ke non nili si ke chengsi jela mass communication long PhD ke unge kene Karbi puchat kali nili ke matha teng ka chinia teng polote langnam pui tarlip pame me lang sita la englong ke thoma district Karbi Anglong West Karbi Anglong di Mahasab inglong aso tum ke la so degree avela nili ma chinia teng te lasi laso ke long bang ke lahan lo nili ningarong lo ke tarlip pen nili pilthe dagali tum kene ilitum dak kisung boy katikuk la ilitum lam ang song along kilele pen kalile message dam rong pulonang cookie 2003 ahut cookie pen karbika charbo hota hanso yo ne pen ska chebong lai sili tum hana koi nang pitit so no taxi la ti kanthi langso incident abajit pan nilut palapan latum apran kedam potai litum han komunia langa pinchong smuggling tang ho timber granite smuggling po tang ho pipin lai pen dang lok do la sila hai ko son ku pia pot ma punili seminar hai do nang paking lo pen non la hai nili ko son se daga news twist det ti ma la so bang nili tarlipsi nili paklang lo la si non ke nili findings daily ton bias det la sili tung Karbi atumalong Karbi newspaper Birta lo nang ke klang 1935 WR Huton Birta palu kenang dang lok nyeri talib bom bang bom lo komat kopia posi Karbiatum kene pepar ka paklang ma kopia posi paklang po achiti thi hek titima apen hai baribit nilipen tarlip pensila nili finding stock lasila so hormu an nili non submit lo lasi non ninge charong ke litum dak kopi ma hok petaki sung hormu bang all India long na hok bang research atop along lahai base po library long po lasi labang halo nili ninge charong ke non MLA kilika hot BJP atuma phan parem vekji pupen APHLC pen Congress Alliance tulo lasila so putha grada tu manghu dundipin pen Congress pen APHLC Alliance atuma phan but pira pahai dun pen Karbiang long arata tum kisung ke boy pen pajok pon long pupusi dhansuri CC amiphu Mohon Singh tok bi pen chuning report la BJP tungge tangka paisa da dokok la si ilitum nudu nang ne tangka paisa pen nang bai ba hor ok pen nang bai bang ke kroy nang ni athe ador suda so bhut ki non dhu bang ke la candidate aput hak kisuman tum manghu deta hai kisuman kiting honarat tum manghu deta hai la si manghu nang ne APHLC ke kemangateng bensi do thibji pen claim pameji 6 schedule ritum
Ili tum Karbi Long 6 schedule pen di Mahasau talo. Lasi 6 schedule ateng ben si ni tum si non power ta non ben kelong lo puja ning ke theta chok lo athe ni tum APSLC Congress India Alliance non ni tum dover lo thir thip khanyang lo tangkring lo asila di tum non claim ke dam di tum claim rapet dam rapet amat nipi khanyang lo lasi rat tum da ning ke thelo pen ino bahani ke manghu tum dota hai manghu nang nelo labake elitum aprang da elitum MEC होता है तुम हाइलो लपेंगे के दाम दांग MP इलेक्शन ता तुम हाइलो सीता आसाम गवर्नमेंट पे नांगे बेर थिप आ जोइने सिली तुम अफान ला सन ना विदेट लसी नॉन बांके इंडिया अलायंस की दोको पट नॉन बांके नांग बेर थिप की उनेलु आसाम गवर्नमेंट पेंटा लसी रात तुम निंगी थिपिक तमिलो नॉन बांके आके मिए अपोर नांगले लसल भूत के जग bangke alasu 9 tarik lo lasu 9 tarik arni bangke aja sai do ita claim nang elo la bhut ke jok bangsi litum ajur pinang po la hat baji loge loge ke jok adim le nang po la pen ke imitha bhut ti jok long nang po Non kachari bom BJP atum kachari ke chok cha jok inglong swara atum sung nang lo lapen APHLC pen Congress Alliance atum hailoti lahaya ki sunganta pajok pon unpo pusi APHLC dhangsiri CCMA phu Mohan Singh tok bi pen pachini pon rat tum sung pik khangyang Karbi Long East West pe di Mahasau BJP cari det pen rat tum sung pik sakuri long le det lapen ke contract ta long le det lo trading license long le det pen development ave pin khayang lo tuar ave pin khayang lo pen pota ta long le pota ta keche so phan medi pota pinani podin si la tim Karbi Long tum bangke keche so tum panti pota piturong lama si isi phere meme ili tum mo phi phan la pengke bangke ili tum future bang phere meme khangjang lo ilitum sakuri long de nonda hala jitu tet teacher da lata interview and elo sita non puarni anta tet teacher da appointment pithek thedet dasi kopi pasi pithek thedet ba purute lake RSS si chari rong da Karbi Long Autonomous Council amen ke jumesen no sita RSS BJP tum si chari rong mat ilitum ajjat awar saita long dedet amat dugore ma rat tumang sung pik hayang lu non ba lasi nona government ke lan MLA ke pahai nang po BJP phan parem nang po lapen ili tum claim nang ya kelong nang ya son ata long po autonomous state long po PGR ta eviction থেকে developot BJP atunke lata jong si MLA election the India Alliance jong si haidat pulote lake PGR election ta lake claim that po lasi rat akisung bangke awe that po lasi hanti pen Karbi Long East West di Mahasau arat ke hanti pen dolong po MLA Kilikarni Election Commission of India tum pen pangdak pondet pen aphi EM Richard tok bi dode sang sipin pen habar ke hat pen bokojan elisiang kangaphan vote ke hang ami paman pon Dwarbaguri BJP Mondol Committee athum pen patur pi pongsi sakti kendra vice ami kedamtang niphai kretrok pen pangcheng pongsi along pamanpon bangso kili kapachet hang ami aphan lomahu sarpo EM Richard tok bi aphan jesemet BJP Yuwa Morcha tum along by drilipensi kangthum karni alon pipon Mei do bomahut nimarli klim somaratum lapen kaprek atum kikan paklang ponpen radatum aningarong chipipon EM Richard tok bia hinpen lamthe ke than bomahut radatum anglung nangson tuksi nimarli musomaratum pen kardom chipipon
Alang lipen ajok BJP a sorkar pen ason skim kevan lapen ni marlia tuma phan akejoy pen kerap kipi kepajir alam hi hui thanpon. Lapen nonang keli jijang mini phaisir kep arni BJP a phan vote pira puthot Himanta Biswa Sharma phan Chief Minister Paman Ponthu nangji pusi rata tuma phan chuning ripon. Kohora pen Mirsing Tokbi Karbi Longri Abirta. West Valley, Kaziranga Zones, Pini da Kahora, Arong, Pini Ongdunga Mulupen, Long Truck a polling station, Kremko, Baguri, Lapen Kahora left wing, right wing, Lapen Giring, right wing, left wing. La Kadokawe, voters tum do anpen BJP van ke ko tum anpen Pini tum keglongo, BJP ke high numbers made a vote long open si tum to dulong ko na ke hawra hat LA lo mo het nali tum theglong lo dolong mara long stame itum hada sami kaz peplo zolomara kakozan koni sakti kendro last time ongdung mulut chitong lasilahai apen theglong lo atumi bangke itum director lapen ke Karandong Jones lapen Rongbong Khat lapen Dahuri Jones kasi kiban ziar ni bangke majok afan le MLA ticket pista me BJP pen ke long ho difu Harhad LA Bokazan LA Rongkhang lapen Amri ke BJP candidate si hat Bini Abirta lansi kangton lo kardong.